Nos ta for di Amsterdam, Hulanda, kaminda ku rato pasá Ata Niro a kabi bòlter evento di Leche con Dance. Niro, komo bai? E un bon evento, públiko rubiano, yu di Kòrsou, komo bai, komo bai ku bo show? Bon, bon, tremendo. Bo mester wak nan a gosa un mundu dje show. Mende semper, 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 semper mi nos meta ta pa buta ambiente, esei ta nos meta. Dus no ta maka unda nos ta, si tin si na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda, si tin dos hende, mil hende, dies mil hende, tur ta haña e mesun power, e mesun energy, e mesun ambiente. Ya, pa bin di Basic One, Ataniro, Janiro, Eise, Niro, di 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 96 bin ariba. No, 91. 91, 96 ta prome hit, Suave. Bo tene kon Suave a zona we. Ya, dus personanan mas chikitu di edat ku e kansion mes a kant'é mei, bo por a skucha dus. Pa mi ta un honor pa mi ta presenta dilanti publico semper y nan ta canta mi cancionnan di e bieunan di aña nobenta bini te 2000, di suave te te paden. Un repertorio diferente, Niro? Si, diferente, semper mi ta varia. Mi ta keda mantene urban si. Mi por tin tiki elementonan zoek keseinan, pero soca, soca ta mi base, pero mi ta keda mantene soundnan urban, soundnan di club. Esei ta mi ingrediente ku semper mi ta semper mi a bringa p'e, dus semper mi ta hasi esei. Dus soundnan di hip hop mi ta hinka nan den mi zoek, den mi soka, pero mi ta keda ku e sound di hip hop den mi, esei ta mi konsepto. Versace, un kantika ku apenas basta ke, pero ya ya hende la kant'é kaba. Sí, mester resoné. E ta un kansion ku. E ta tin su kòrda kuné. Sí, ainda tin su kòrda kuné. Dus mi di mi tin ku kant'é paso hende tin ku kustumá kuné paso e ta bai ta den mi repertorio sigur. Ta un kantika ku ku mi mes a gusta, ku mi mes a skibi, ku Tite a produce, ku nos a hasi di kurason e kantika ei pues. Mi mester mi mester sigui kant'é, nos a introducí a e promé bia live. Ya, Niro, nos por bisa ki nos kier, pero e pueblo di Aruba ta sostené bo, bo tin bo tin un base sólido, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Hulanda, pero mi ta sinti nos rumannan di Kòrsou ta ta biba mas ku bo, bo tambe sinti esei? No, no, Arubiano, yu Kòrsou, Boneriano, Hulandesnan tambe, hende di Sint Maartennan tambe, tur ta sostené mi, kada kada ken, kada pais tin nan kultura. Kada pais ta sostené mi na nan manera. Aruba tin mas pasivo, Kòrsou tin mas agresivo. Dus esei ta e verschil, pero mi ta kere sosten tambe di banda banda gewoon. Nun ta hasi ménos ku otro. Leche Condens, ki ta e próksimo pa bo, Niro? E próksimo ta Regata, Boneiru. Diestres di òktober nos ta kanta na Kas di Regata. Ok, nos lo ta ei tambe da, Niro, bo invitashon pa e komunidat keda sostené bo i pa kosnan mas den futuro pa bo tambe. Mi ta kere Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda sigui support tur artista lokal ku e idioma papiamentu. Paso sin bosnan nos no mester traha, nos no tin ku traha kantika mas. Si bosnan no tei, si e fènnan no tei, pakiko traha kantika? Bo sa kon? Dus danki un bia mas, sigui support nos i bai awoki gosa di nostalgia, sigui gosa di nostalgia. Nasty Play. Esaki ta, bueno, esaki ta un di main guy den Nasty Play. E guy ki ta un di nan ku a zorg pa mi den tur Nasty Play. Pasobra ke manera si tin nostalgia bo mester tei. Dus un abraso pa. Legendario, mi idolo. Love you brother. Bo ta hopi buha swa. Soda. Mi muwelo ta yaluz. Na bo cara mi ta wak. Bo hende na Nero. Ablief? Bo hende na. Si, esaki ta Cecil Nasty Play. Anto e ta esun ku ta komunika ku mi. Mi keba na Aruba, mi keba na Kòrsou, mi keba na Hulanda. Dus el a kumpli. Dus danki biaha pa support. Mi ta sigui traha muzik te ora Dios bisa ta basta.